Nanuma meu vakacuruma saka na itukutuku a cavuta saka toka o Iso vei Jekope na tacina, qai cavuta saka toka vaqo. Sa vaka au sa raica na mata i koya na noqu Kalou niu sa raica na matamu. Na nomudou cabe saka tiko mai na siga saka edaidai. Sa ivakadei saka tiko na itikotiko e dela ni qaseqase, sa bika saka tiko na gone turaga na peresitedi. Ena itavi sa ra kacivi saka kina ka ra lumuti kina me ra veiqaravi ena vuku saka ni vanua o Viti. Bana, e kamunaga saka tiko ni bula, ni bula na saka tiko na turaga na peresitedi. Kei ira saka na nomuni tiko vata saka tiko i keda na siga vinaka. Tou bula na saka tiko na wekamuni, tou saka tiko mai Kubuna. Ni mai laurai saka mada ga me keitou raici kemuni, me keitou saka tale me tou. Me kamunaga saka tiko ni dei, dei saka tiko na wai ni kamunaga me na vauci keda vata saka tiko. Mana. Soso saka tiko na kena da. Vinaka saka vakalevu na lolo. Vinaka saka vakalevu na veikauwaitaki. Vinaka saka vakalevu na veimenemene vakaturaga mai vakaraitaki saka tiko ena mataka vinaka saka edaidai. Me na liutaki keda saka tiko na Tamada na Kalou bula. Qai tawasei keda saka tu mada ga. Mana. Mana. E dina. Na isevusevu. Na isevusevu saka mai Kubuna. Mai vei ira na wekamuni na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Kei na kena mataivalu ni sa raica. Keimami sa mai tawana saka tiko na itikotiko vakaturaga ena kala ni siga totoka edaidai. Sa isevusevu saka tale ga ni lotu mai vei ira na iliuliu ni wasewase levu o Bau. Mai vale daidai ga, gone turaga na Tui Yavu. O koya saka na siga edaidai ena sega ni lesu tale mai vakarua na kena irairai ena sala ni vakarokoroko, ena sala ni veidokai. Baleta edaidai e lumuta qai vakalougatataka na Kalou. Vakanananu saka tiko na itikotiko vakaturaga mai Kubuna ena loma ni yabaki sa oti, ka ra nanuma saka tiko kina me ra sa bau mai cabe mai, mo ni bau mai sikovi ena nomuni a taura na itutu tokai, na itutu cecere. Nanumi saka kina na ilakolako makawa, na noda ilakolako makawa. Era sa semata saka mai na gone turaga bale era sa liu yani mai na vanua o Caumatalevu kei na vanua o Kubuna. Ka sa vakanananu saka tiko ga me sa mai botani tale mada na laca ni waqa ni Viti, ka soko saka yani i Kubuna me lai cabe ki na nomuni vanua i Caumatalevu, ka semati saka koto kina na isema ni veiwekani vakaturaga. Kamunaga saka mai Kubuna na inaki saka ni lakolako mai edaidai mo ni mai sikovi. A koto saka tale ga na vakanuinui, na neimami vakanuinui na itikotiko vakaturaga kei Kubuna. Raica na lewe ni yavusa, na neimami tokona, na neimami tokoni kemuni ena nomuni itutu dokai. Kamunaga sa qo na ivakaraitaki saka ni dua na dekideki sa koto sa qo kei na kena vakaloloma vinaka. Na ilakolako vinaka, na ilakolako cecere sa cabe mai edaidai, na kena kamunaga au sa mai tubera edaidai. Nodra kamunaga na itikotiko vakaturaga mai Kubuna, na turaga wekamuni, na vanua semati saka kina vakaveivale, vakaveiwekani mai na dua na gauna ki na gauna vou eda sa lako curuma. Au dau tovola matua. Toa niu a sa siga damuto vanua o Caumatalevu. Sa qai wakavi ira cina i bola tagane, madu ga gona ma sa lo voli, ni sa lo voli ma Vunivalu. Sa dei vei ira tina i lakolako, sa lako tina. Nomudou ilavo are italanoa, ra dau tovola matoi mada. A vuvale mai Bolatagane. Nodra dau laga turaga Vunivalu. Ra dau lai vakacagicagi, ra lai vakacagicagi ga qai Caumatalevu. Nodra ilati o Aisea Mabula, a tio vei Mudrua, o ite na vuvale i Bolatagane. A dra tovola ni sema vakaviwekani. Au na raica vamota ni o Aisea ma via dra. Ni Mudru sa tio ena dra bula. Ka sa mai ciqociqo mai tio e dua ga na dra bula. Ni awa. Mada se bulia taumada ma matua i mada. E sa ena irairai. Vuqa sara gauna. Dua gauna walili. A na dau laga na turaga lelevu. Turaga ni mai Kubuna. A na dau laga na lai vakacegicegi ga i Caumatalevu. Ni mudru sa ilavo raitu, mudru ucu ni vatu. Ia ena cabeti mai a tiotio ni siga niua, e vakadeitaka vei au e dua ga vosa ni Vola Tabu, vosa volai Aisea. Tovola tu ya. Ni sa duga tani oqu vakanananu, ka duga tani o meu vakanananu, ni duga tani oqu ivalavala, ka duga tani oqu ivalavala. Sa dua tani na noqu vakanananu, ka dua tani na nomudou vakanananu. Sa dua tani na noqu ivalavala, sa dua tani na nomudou ivalavala. Na tovola o Jiova. A lolevu. So a da nanuma tamata. A muaqe. Da nanuma ni sa donu. Ia au na ituvatuva Alou, ke dau vakacabora ga na ena gauna. E au tovola tu na turaga Vunivalu, sa siga damuto vanua. Sa cina tu a waqa tu a cina i Bolatagane, tu sa wawati. Bera ni lako mai tio rai tio ai, mara sa lai gavi waqa turaga Vunivalu. Sa lai vakadeitaki au ni bera niu cabeta mai tutu ai. Ia mudru yaco mai na siga niua, sa matata, sa mai vakadeitaki na itutu i Bolatagane. Ena mai qaravi a itavi. Ena a dava iti a matanitu o Viti. Ena vanua, e edra ena tamata. A masarau sa sera vakaturaga tu mai na vuvale, oti kaba, sa tio. Ena ilesilesi ni Bose o Viti. Turaga italatala qase. Sa a levu marau ena vakavinavinaka. Au sa laveta tu a masarau lagi, masuta Alou bula. Ena vakasobuta tu mai na veivakalougatataki ena dela ni vanua. Vakalougatataki ni mudru, na mudru veigauna sa tu i mada. Vakadeitaki ni mudru na veitavi dredre sa tu i mada, me mudru a dava ina waqe. Vakalougatataki ni eda vata tio. Oda vata tu dodonu. Oda vata tu sautu. Da veimaroroi tio, da veivakaturagataki tio. Soso tu da tou dra ni veiwekani. E tawasei ita tu mada ga o mate. Mana. Ei, dina. Sa tiko na turaga na Taukei Matawelagi. Sa tiko na vanua Kubuna na turaga na Vunivalu. Sa tiko na Roko Tui Bau. Dau tiko na vuvale vakaturaga. I tiko na veiwekani. Taumada sa ka levu na marau na vakanuinui ena yakavi ni siga nikua. Ena ilakolako sa yaco voli mai ni tikitiki ni veiqaravi. Dua na ka na noqu marau, au yalodei. Soli tale vei au e dua na veivakaukauwataki, veivakadeitaki levu. Ni sa yaco mai. Loma ni vica na macawa sa oti. Lako curuma na bolebole. Lako curuma na dredre. Ena kena sagai na veivakatulewa eso. Ia da vakavinavinaka ni bula e dua na Kalou levu. Dua na Kalou bula e dau vakayacora e vuqa na ka. Da kurabuitaka. Ia eda vakalomana kina, e vakadeitaka tiko ga vei keda na nona veikacivi, na nona veivakananumi, ena nona veilesi. Sa dua na ka na noqu marau ena yakavi ni siga nikua. Da sa mai sota vakavuvale. Vuvale ga ra dau talanoataka na noda qase e liu. Ra noda ratu ra sa bale yani. Na dau raica na roka ni bula era dau roka kina, era dau sota na vuvale. Ena dau tu ga na nodatou veirokorokovi. Ena sini da dau veivosaki vakalevu. Da dau sini veitorovi vakalevu. Baleta gona ni tiko na e dua na ivakarau, e dua beka na itovo era se dau vakarautaki ira ga mai kina e liu. Na vakarau ni veivakaturagataki vakavuvale. O ni kila vinaka tiko na kena italanoa. O kila vinaka tiko na kena italanoa. Na ilakolako makawa. Era tauyavutaka na turaga bale sa liu yani. Sa yaco mai na siga nikua. Na vakawaka e tiko. Bera ni mai cabeti na itutu ni mai tawa ni tikotiko. Era sa rairai oti yani vei au na turaga na Vunivalu kei ira kece na veituraga bale e Viti. Ia na siga nikua na nomuni gole mai, sa solia tale vei au dua na lomatarotaro dau tiko vei au se cava na vuna lai raici au yani kina. Niu kila na turaga bale na Vunivalu e liu, a ra veikilai ga kei na turaga na taukei Bolatagane era sa gole yani. A da sega ni raica me lako volekati keda mai. Ena siga e gole yani kina, curu yani vakaitaukei, me lai vakadeitaki au wale ga ena veikacivi sa yaco tu ena siga nikua. Ia na nomudou yaco tale mai na vuvale vakaturaga, nomuni yaco mai turaga na Vunivalu, a dua na ka na noqu marau. Dua na vakacegu levu ni kauta mai vei au. Kila na ilakolako vou sa da na vakarau lako curuma oqo. Ena tu na kena bolebole. Ena tu na veika eso ena drakidrakitaki kina na ilakolako. Ia ni da na tudei, da na tou veivakadeitaki tiko me qai nodatou ito o Jiova, o cei tale me da na rerevaka? Na noda ilakolako vou oqo, era sa gole yani o ira na turaga bale. Eda sa dabe sara tiko ga na itaba na gauna oqo. O cei era dau taroga tiko, o cei na kauti Viti yani? Sa o keda sara ga na itaba da dabe vata tiko. Ena vinakati ga na ilakolako oqo, kevaka wale ga me da veivakaturagataki, da veivakadeitaki, da vakadeitaki keda tiko na noda dela ni vanua. Vakadeitaki keda tiko vei ira na noda matavuvale vanua, vakabibi vakadra. E tikotiko mai Caumatalevu, ni kila vinaka tiko. Tou kila vinaka tiko na vuvale. E tikotiko mai na ilakolako oqo na vakatau tiko ga vei kemuni. Kevaka o ni na dei, keimami na dei. Au dau kaya tiko, na nodra veisureti na turaga na Vunivalu ra sa gole yani ka na lai saini. Ra bole, keitou mai Macuata, keitou le rua sara ga keitou lako mai. Keitou sega ni vinakata me dua, me rau le rua, me rau vakadinadinataka na isema ni veiwekani era a vakayacora na gauna ya. E le rua turaga kei Caumatalevu me rau mai tokona na turaga na Vunivalu. Sa vaqo na kena irairai ni siga nikua. Ni sa kacivi beka mai me liu mai mo mai caramaka na sala ni veiqaravi ko sa na tu i liu. Vuqa na gauna eda dau bolei na noda itutu. Vuqa na gauna eda dau yavalati. Kemuni na Vunivalu. Sa ra dabe toka qori na turaga na Roko Tui Bau. Sa ra dabe na nomuni vuvale. Sa na vakarorogo tu na vanua o Kubuna. Na cava dou na vakatulewataka? Na cava dou na duavata kina? Ena gole soqo kina na dau lakolako. Kevaka e dua na ka meu na vakadeitaki kemuni kina ena siga nikua. Bole ga ra bole kina na turaga na Vunivalu ena gauna ya. Eda rerevaka ga vakalevu na Kalou. Da rokova na yavu ni vakavuliwa ni matanitu. Da tokona na matanitu. Tou veimaroroi tiko na vanua. Tou doka na lotu. Sa na dua na Viti vinaka. Bolebole levu e tiko. Na cava me tou na solia vei ira na kawa kei Viti na siga ni mataka? O ira na noda veituraga bale era sa gole yani, era sa biuta mai na isausau. Tou sa mai vakadinadinataka tu qo keitou. Ni kila vinaka, kila vinaka Roko Tui Bau. Ra biuti keda vata dua na gauna meda veiqaravi vata mai. Ni tou veikilai, da sa veikilai tiko na. Sa yaco sara na isema, sema vanua. Ni na qaqa tiko. Sa tiko na lewe ni vuvale. Vata i kaba. Nanuma mo na wasea na lomaqu na siga nikua, baleta ni au na kemudou. Na qai na sa dabe tiko na turaga na Ratu Apenisa. Sa tiko na turaga na Roko Tui Bau. Noda itavi meda na maroroya. Dina sara ga vei kemudou na vuvale Tui Kaba. Bera kece o ira ya kemudou, dou liu. Nodatou itavi me tou na maroroi koya tiko. A rawa vakalevu na raici Ratu Celiloa ni toka qo. Qai na raici Dieli toka qo. Qo na Uditi. Au tiko tale kena vou nanuma meu tukuna vakadodonu. Kevaka dou tou vinakata me dua na ka me datou tu doudou kina na mata ni Kalou bula, kena itekitekivu qo. Sa rai era kacivaki na lewe ni dola bose, sa rai tukuni tiko. Sa na varau dabe na bose vakaturaga. Sega ni kila na gauna cava. Sa ka bibi, ka vinaka. Tou sa veivakadeitaki rawa yani ni bera ni tou gole yani. Mai rogo levu tiko na domoqu, kerea mo na vosoti. Au vosa doudou, mo tou vosa tiko na sala ni veiwekani. Veiwekani ga ra vakadeitaki keda mai kina na qase. Ni dei tiko. Ni dei tiko turaga na Roko Tui Bau. Tou dei tiko na vuvale na turaga. Tou dei tiko na wekamuni mai Caumatalevu. Mai dua tiko noqu itavi na siga nikua. Mai rogo levu tiko na domoqu. A sega ni balavu, sa vaka na kena levu.